Manumaa o Polinisia, kua talolo ne kapuina. Anuku alofa mo e pungasia, o angina o na ule i kuila, kakita e lanu mo e uhinga, tongi e manatu ko e suvenia. Lau manu e ki a kine mahiki, e sia haha ke mo e Pasifiki, siu e paha ke mo e halapaini, tori e kakalai o tu peleniti, o tuanga o pahe palataisi, lata anga e kine keni Pasifiki, oku ewa i he tungi a keiti, isa he ika inga loha taimi, ise isa e ngalo nai ape, e poki e o tu pelenite, ua aki e te whakatangane, talapeangana e to opohe. Ola e tuku whonua a e lupe, a to whaki e po i one, i loa a tonga i e kolope. Oku hako e po i pili o te. Matangi ni kuonga ue ke alu, mohe tonga kae ato ke lau, talanoa he halata upa ahau, muanga oe te pine polau. Tui pio ae kakalanga ngatu, mei he pure angare amo e lanu, vei vosaki pa asalalau, pao e koe ni pea mo e kahau, ise isa e ngalona i ape, e poki e o tu pelenite, ua aki e te whakatangane, talapeangana e to opohe. Ola e toko konua a e lupe, a to paki e po i one, i loa a tonga i e kolo.